Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Loweruka Loyera. Tsiku la lero timakhala ndi divided moods. Tithotero kuti timagawikana cham'mawa tikanalibe munyengo ya Lenti choncho. Inde tikudziwa kuti lachinayi lija tinayamba masiku atatu ofunikira kwambiri pa Chikhristu chathu, the Holy Paschal Triduum. Mfumu yathu itagwira ntchito imene inabwerera pasi pano ikutithandiza kuti tisinkhe-sinkhe. Titha kutero kuti the world is quiet. Zimene zachitika m'mulungu woyerawu, zimene zachitika munyengo ya Lenti, m'milungu isanu imeneyi, nanga zimene zachitika dzulo lachisanu, njira ya mtanda, mapemphero akuluakulu, kulandira Ukaristiya, zonse zija tizisinkhe-sinkhe lero. Ndikuganizira kuti Mulungu akundiyankhula chani, nanga ndichita chiyani pamene ndizikondwerera kuti Ambuye Yesu auka kwa akufa. Zina mwa zosinkha-sinkha zathu akhale mapulani kuti when everything is said and done, titachita nyengo ya Lenti, ndiyenda bwanji kupita tsogolo, ndikonzekera bwanji kuti ndikhale munthu osinthika. Chifukwa yake mpingo umatipempha kuti ngati nkotheka kupatula kukonzekera kumachalichi, ma decorations zina izo ndizo, tipezenso nthawi tsiku la lero yoti tisunge energy kwina kuti kusinkha-sinkha kuti madzulo ano tivuwatitsa bwanji, tibebetsa bwanji. Yet chigawo cha madzulo chikhala chofunikira kwambiri chifukwa tsopano tikhala tikupanga switch, monga ndikupangira switch mayankhulidwe yanga kuti poyambapo ndimayankhula pang'ono-pang'ono, koma chigawo cha madzulo tsopano kukhala kamuthe-muthe chifukwa manthu azikondwerero zonse mu Chikhristu akufika pachimake madzulo ano. Tiyamba Easter Vigil, Chikondwerero, kuyamba zikondwerero za Pasaka, chimene chifike pake penipeni tsiku la mawa. Choncho tsiku la lero ndimafuna tingokumbutsana kuti chimenera kuchitika ndi chani. So ndafotokoza kale chigawo choyamba. Chigawo chachiwiri chimene ndi chigawo tsopano choyamba chikondwerero cha Pasaka, nachonso mpingo umatipempha. Timadziwa ambiri mamba 6 koloko kupita uko, ndifukwa ndiyo nthawi imene Ayuda amayamba kupanga count kuti tsiku lawo layamba. Ena amafunsa kuti ayi timachita mwambo wa njira ya mtanda dzulo lachisanu, lero Loweruka sanathe masiku atatu omwe tayamba kale kuti wauka kwa akufa. Tikumbukire kuti Ayuda tsiku lawo ukangogwa mdima, akangokwana madzulo, amayamba kuwerenga kuti alowa mtsiku lina. So titha kuona kuti dzulo inde pa 3 koloko paja chisalu cha mkachisi chinang'ambika, ndiye kuti tili mu tsiku loyamba. Pamene amafika madzulo kwa ada, ndiye kuti ayamba tsiku lachiwiri. Choncho Friday ija pamene mwambo okuyamba tili mu tsiku lina, pamene kukuda mdima wagwa talowa mu tsiku lachiwiri malingana nkuwerenga kwa Ayuda. Pamene lero lizifika kuti nthawi ya 6 koloko ndisinanga ndiye nthawi imene mdima umagwa kwathu kuno, ndiye kuti tsopano tikuyamba tsiku lachitatu. Nchifukwa kamati tsiku lotsatira sabata ya Ayuda mbanda kucha, koma ife chiyambi cha tsiku mpingo umalola kuti titha kuyamba miyambo ya Pasaka. Nde chichitike ndi chani? Mpingo umagawanso mu zigawo zinayi. Poyambirira madzulo ano tiona tonse amene tipite ku nsembe ya misa, tiyamba mapemphero athu panja ndi chigawo cha moto. Tchimo limadzetsa mdima. Ambuye Yesu pouka kwa akufa adapirikitsa mdima onse. Mpingo potsatira tradition, potsatira zosiyanasiyana za Eklesia, mwambo wa tsiku la mawa muona timasonkha moto. Yesu Khristu ndiye kuwala kwathu, ndipo pa motopo wansembe amayamba nkudalitsa moto uja. Adalitsa ndi madzi, kenaka adalitsa ndi lubani, kenaka apaliza kanduro yake yayikulu ya Pasaka imene ititsogolere chaka chonse. Kapali maliro, kapali kudalitsa maukwati, amayatsa kanduro imene in church, kanduro yayikulu, kanduro ya Pasaka. Kudzera ndi kanduro imene ayenda wansembe pang'ono ndi pang'ono, poyamba afika panja pa khomo la church, kuwala kwa Khristu tiyamike Mulungu. Ayenda akafika pakati pa church,
ndi kandolo ya Pasaka ija ayikwezanso kuwala kwa Khristu, tiyamike Mulungu. Kenaka akafikanso kutsogolo, atakafika kutsogolo akayika kandolo pamalo ake oyenerera. Ndipo wansembe aliyense amapemphedwa. Mmaparishi mwina mmakhala chipwirikiti kusamvana. Ife ndi ntchito yathu yoyimbira kandolo. Ayi, amayimbira kandolo imene amati exulted ndi wansembe kapena dikoni. Koma timamvetsa kuyimbira ndi mphatso, kuyimba ndi mphatso, timadalitsika njira zosiyanasiyana. Ichi ndi chikondwerero chachikulu, sitifuna kuti wansembe akafike kutsogolo nkumaseketsa anthu. Ngati wansembe akudziwa kuti sangathe kuyimba, akudziwa kuti zimuvutirapo, nchifukwa timapempha ena amene ali ndi mphatso yakuyimba. Ndiye timapempha kayakwaya, kapalama ena amene amadzipereka. Masiku andiriso ndi bungwe la abambonso mutha kudzipereka kuti ifeyo ndi amene tikayimbire kandolo ya Pasaka. Koma pokhapokha wansembe atanena kuti mbali yake sakwanitsa. Koma osati tipite kuti ayi bambo toyimbira kandolo ndife kuyambira kalekale. Iyayi tiyasira nsembe. Koma ansembenso akhale ndi flexibility yotha kuwauza anthu kuti atha kutero. Ndipo monga ndanenera, akafika kutsogolo kuja akamaliza mwambo oyimbira kandolo, wansembe amazimitsa. Akhristu amapemphedwa kuzimitsa makandolo ena onse, ingokhala ndi kandolo ya Pasaka yokha ija. Chikatha chigawo chimenecho chimalowa mchigawo cha mawu. Mawu pa tsiku ili amakhala mawu 9 kuphatikiza mthenga wabwino tikauwerengera. Tisachulutse chidule iyayi kuti ayi basi tuthamangira kuti abale. Ngati tili ndi kuthekera kukonzekera kunali kwabwino, tiwerenge mawu onse aja. Chifukwa amakamba za mbiri ya chipulumutso chathu. Amationetsa kukoma mtima kwa Mulungu. Amationetsa chikondi cha Mulungu. Koma mpingo umanena kuti mutatidi pa zifukwa zomveka kuti muli sizitheka kuwerenga mawu onse. Nde timanena kuti mawu achitatu amene makhala exodo, kutuluka kwa Aisraeli mukapolo, asadumphidwe. Mwachidule mawu 9 amenewa, mawu oyamba amachokera m'buku la Genesis, kutionetsa kuti Mulungu adalenga zonse mwadongosolo. Mpingo potipatsa mawu awa afuna atikumbutse udindo wathu osamalira chilengedwe, kuti izo tizitsata dongosolo limene Mulungu adalenga. Adalenga mwamuna ndi mkazi, adalenga Mary and John, sadalenge Steve ndi Edward. Ikutibweretsanso nkhani zimene zikuvuta pakati pathu. Tito madalitsa mawu kuti amuna okhaokha. Mulungu adalenga mkazi ndi mwamuna, ndipo mkazi adzasiya atate yake ndi amayi yake ndi aphatikizana ndi mwamuna wake. Tisamale chilengedwe. Mavuto ena amene akubwerapo nchifukwa choti sitimalemekeza chilengedwe cha Mulungu. So mawu oyamba ochokera ku Genesis amatiuza kufunika kolemekeza oda dongosolo. Mulungu adalenga zonse mwa dongosolo. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi John Siame, chokela ku St. Bernadette Parish, Diocese ya Mzuzu. Mawu a m'buku Loyera. Mawu a m'buku la Genesis. Genesis mutu 1 ndime 1 kuzayambiranso ndime ya 26 kulekezera ndime ya 31. Pachiyambi Mulungu adalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Zitatha izo Mulungu adati, tiyeni tipange munthu mu chifaniziro chathu, azakhale onga ifeyo, azalamulire nsomba za mnyanja, mbalame za mlengalenga, nyama zoweta ndi zokwawa zonse za pa dziko lapansi. Motero Mulungu adalenga munthu mu chifaniziro chake. Adawalengadi mu chifaniziro cha Mulungu. Adawalenga wina wa mwamuna, wina wa mkazi. Adawadalitsa powauza kuti, mbereke ndi kuchulukana, mzaze dziko lonse lapansi ndi kumalilamulira. Ndakupasani ulamuliro pa nsomba, mbalame ndi nyama zonse zimene zikukhala pa dziko lapansi. Ndipo Mulungu adati, ndikukupasani zomera zonse za mtundu wokhala njere ndi mtundu yonse yozomera zobala zipatso za njere, kuti muzidya. Koma nyama zonse zakuthengo, mbalame ndi zokwawa zonse, ndazipasa msipu kuti zizidya. Ndipo zidachitikadi momwemo.
Mulungu adaona kuti zonse zimene adalengazo zinali zabwino kwambiri. Tsono kudali madzulo ndiponso mmawa, tsiku lachisanu ndi chimodzi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri amachokanso m'buku la Genesis, komatu ndi chigawo chija timawerenga Abrahamu apereka nsembe, atenga mwana wake Isaki kuti akampereke ngati nsembe. Chikhristu Pasaka imene tsopano tikuyikondwererayi ikutipatsa udindo omapereka nsembe. Moyo it's all about sacrificing. Inu ndi ine tiphunzire kumapereka nsembe, chifukwa adayamba ndi Mulungu kupereka nsembe ya mwana wake. Yohane 3:16 amati Mulungu adali naye mwana wake mmodzi yekha, koma adampereka ngati nsembe. Ndipo mawu achitatu monga ndanenera zivute zitani asadumphidwe. Mawu choka m'buku la Exodo kutuluka kuti Aisraeli atakhala mukapolo adatulutsidwa mukapolo ndi kukoma mtima kwa Mulungu. Ndi mawu aja amene kumapeto kwake amadzanena tsopano Mose adayimba nyimbo yotamanda Mulungu adati, ndidzayimbira chauta ine chifukwa choti wapambana, chifukwa wapambana. Inu musakhale kuchechi kuli zokoma mdzulo buno. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mese Phiri kuchokera ku St. Bernadette Parish mu Diocese ya Mzuzu. Mawu a m'buku Loyera. Mawu a m'buku la Exodus. Exodus 14 verse 15 up to 15 verse 1. Apo chauta adafunsa Mose kuti, nchifukwa chiyani akulira kwa ine? Auze Aisraeli kuti aziyenda. Tenga ndodo yako ndipo utambalitse dzanja pa nyanja, kuigawa nyanjayo kuti Aisraeli awoloke powuma. Ndidzaumitsa mitima ya Igupto kotero kuti adzalondola Israeli ndithu. Ndipo kugonjetsa kumene ndidzagonjetse Farao pamodzi ndi ankhondo ake, magaleta ake ndi oyendetsa ake omwe. Ndidzapeza nako ulemerero. Aigupto azadziwa kuti ndine chauta akadzaona mmene ndidzapambanire Farao ndi magaleta ake ndi oyendetsa ake. Apo mngelo wa Mulungu yemwe ankatsogolera Aisraeli aja adakakhala chakumbuyo kwawo. Mtambo omwe unkakhala patsogolo pawo uja udakakhalanso chakumbuyo kwawo. Unali pakati pa gulu la nkhondo la Igupto ndi gulu la nkhondo la Israeli. Choncho panali mtambo ndi mdima, kotero kuti magulu a nkhondo awiriwo sadayandikane usiku wonse. Tsono Mose adatambalitsa dzanja lake pa nyanja, ndipo pompo chauta adaumitsa nyanja ija pogwiritsa ntchito mphepo ya mkuntho yakumvuma imene idawomba usiku wonse kuti aumise nyanjayo. Madziwo adagawanikana ndipo adakhala ngati chipupa pambali zonse ziwiri, kotero Aisraeli adawoloka powuma. Aigupto aja adalondola Aisraeliwo mpaka kukalowa nawo mnyanja muja. Akavalo onse a Farao adalowa mnyanja pamodzi ndi magaleta ake ndi oyendetsa ake omwe. Tsono kusanache mmawa ndithu, chauta ali mchipilala cha mtambo ndi moto adayang'ana ankhondo a Igupto ndipo adawachititsa mantha. Adapinda mikombero ya magaleta, kotero kuti magaleta awo ankayenda movutika. Pamene Aigupto aja adati tiyeni tithawe Aisraeli chifukwa chauta kwamenyera nkhondo kulimbana nafe. Apo chauta adauza Mose kuti tambalitsa dzanja lako ku nyanjako kuti madziwo abwerere ndi kumiza Aiguptowo pamodzi ndi magaleta awo ndi oyendetsa ake omwe. Motero Mose adatambalitsa dzanja lake ku nyanja ndipo mmene kunkacha nkuti madziwo akubwerera m'malo mwake. Aiguptowo adayesa kuthawa, koma chauta adawabweza momwemo mnyanjamo.
ndipo madziwo adabwerera namiza magaleta aja ndi oyendetsa pamodzi ndi gulu lonse la nkhondo la Farao lija linkawatsatira. Palibe ndi mmodzi yemwe adapulumuka, koma Aisraeli onse adawoloka mnyanja pansi pali powuma, madzi atangoyima pambali zonse ziwiri. Pa tsiku limeneli chauta adapulumutsa Aisraeli kwa Igupto. Aisraeli adaona Igupto ali gundagunda mbali mwa nyanja. Choncho adaona mphamvu zazikulu zimene chauta adaonetsa pogonjetsa Aigupto aja. Tsono adayamba kuopa chauta, ndipo ankakhulupirira chautayo ndi Mose mtumiki wake. Tsono Mose ndi Aisraeli aja adayimba nyimbo iyi kuyimbira chauta, adati, ndidzayimbira chauta chifukwa choti wapambana. Waponya mnyanja akavalo pamodzi ndi okwera omwe. Mawu a Ambuye. Mawu achifolo, mawu achinayi amachokera m'buku la mneneri Yesaya. Mulungu akuti tana bwerani kwa ine. Mawu achisanu amachokeranso m'buku la tukamba za chaka chino achokeranso m'buku la mneneri Yesaya, amene chauta akunena kuti inu nonse amene mukumva ludzu, amene mukumva njala, bwerani kwa ine, madzi alipo, mudzagule zinthu pa mtengo wa osalipira kena kalikonse. Kenako amatiuza kuti mfunefuneni chauta pamene angathe kupezeka. Ife akhristu tikhale pa liwamba losakasaka chauta ndi mawu ake. Mawu a namba 6 akuchoka m'buku la Baruchi, amene anali sekretary wa Yeremiya. Baruchi akutipempha kuti bwerani, kodi Aisraeli mwakalambira kuti nthawi imene tikukondwera chikondwero chimenechi tidzifunse kuti ndikuti kumene timataya ma values athu. Kenaka timakalowa mchigawo cha mawu a namba 7 amene amachoka m'buku la mneneri Ezekiel. Mafupo uma adzakhalanso ndi moyo. Chauta akuti zinthu zakale ndidzazisandutsa zatsopano. Ngati kuli ubatizo, mawu amenewo amagwirizananso Ezekiel yemweyo ndi nkhani ya kulenga mtima watsopano. Ndidzakuchotserani chimtima cha mwanachi, ndidzakupatsani mtima wa nofu, kusonyeza kuti Pasaka ikutilenga mwatsopano. Ndipo akatha mawu amenewa kumadzayimbidwa nyimbo ya ulemu kutilowetsa ku mawu achinayi. Onyamata othandizira misa nthawi imene amakhala akuimba maberu. Kenaka tikadzawerenga mawu achisanu ndi chitatu namba 8 ochokera mkalata ya Paulo kwa Roma, ndi pamene wansembe tsopano amapita kukachita the great hallelujah. Nthawi yonse ya Lenti sitinali kunena hallelujah. For the first time hallelujah ayimbidwa ndi wansembe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kenaka awerenga mthenga ndi kugawa mthenga. Zikatha izo, ngati pali ubatizo timalowa chigawo cha ubatizo, chigawo chachitatu. Ngati palibe amangodalitsa madzi chabe, ndi kutithandiza tonsefe kuti tibwereze malonjezo athu a ubatizo. Potsirizira timalowa chigawo cha Ukaristiya. Ndikupempheni kuti tsiku la lero titasinkhasinkha mmawa, tiyeni tipite ku chechi mokonzeka bwino, ukakhuthula, ukapereka nsembe yathu, ukathokoza, ukapepesa kuti Ambuye auka kwa akufa. Ndikufunireni abale ndi alongo tsiku la lero Pasaka yopambana. Tiyeni tikonzekere bwino, tiyeni tisapereke ma excuse kupanga chidule makamaka powerenga mawu awa. Tikamvetsa bwino mawu amene awerenge tsiku la lero, muona kuti tinyamuka bwino ulendo wathu wa ku Pasaka. Osatopa nthawi zonse kukhulupirira Mulengi amene akutitulutsa mu ukapolo, ndipo osatopa kulimbikitsana pomvetsera mawu ake. Lero ndi tsiku lalikulu, lero ndi tsiku la chipulumutso. Ndikufunireni abale ndi alongo tsiku lopambana, ndipo osatopa pochita zabwino. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.